aborok chwng bebakno mannai. Aboni bagwino chwng tini chuktio sakhor khaimani bagwino chwng tini montritwo habo. Chini bubagra agini simino sajak, writing swiwi riyasa porjonto chwng kebo bai kwthaya hinwi. Tini Bharat sorkarni Home Minister song bai achugwi chwng bebak achuglai kok chaplaiwi chini MP, chini Biplab Kumar Deb jibo tongo aphuru, chini Tripura hasteni Mukhyamantri bo tongo, chwng Delhi o jephuru chini chukti sakhor wnglai phuru. Aboni bagwino chwng tini Bharat ni Janata Party chini Tiprasarokni bagwi chwng bai chini Tipra Motha ni je kokno narwkkha, aboni bagwi chwng tini borok bai gwdalwi Parliament o chini Pochim asono Biplab Kumar Deb ji, chini Purbo asono chini bubagrani bai chini Kriti Singh Debbarma bwsajak. Phainai salo borok chini bagwi kok sanai, o Tripura hani borokni bagwi kok sanai, tei chini Kriti Singh Debbarma bo chini Tiprasa bwrwi chwla, bishes khaiwi buma bodolrokni bagwi bo kok narwknai Parliament o. Aboni bagwi bo bachajak, chwng jotono miliwi borokno Parliament o rohornani bagwi phaidi, thansa khe phan mililaiwi chwng borokno chubalainai. Norokni bwskango ang tei aswk kolok kok narwkliya.